Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Febila Aden Rahmono dari kelas 10 sekolah di Iman 1 Muara Tegal. Saya di sini ingin menjelaskan tentang istilah-istilah hadis. Poin pertama adalah hadis. Hadis menurut bahasa memiliki banyak arti. Yang pertama adalah jadid yang berarti baru. Yang kedua adalah qarib yang berarti dekat. Yang terakhir adalah khabar yang berarti warta, yaitu sesuatu yang diperbincangkan dan ditinggalkan. Menurut istilah ahli hadis, pengertian hadis adalah af'aluhu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wa af'aluhu wa aqwaluhu. Artinya, segala ucapan, perbuatan, dan keadaan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Pengertian hadis secara istilah ahli hadis dibagi menjadi dua, yaitu pengertian ahli hadis secara terbatas dan pengertian ahli hadis secara luas. Pengertian hadis menurut ahli usul fikih adalah sebuah perbuatan ketetapan dari Nabi Muhammad SAW yang bersangkut paut dengan hukum. Poin kedua adalah sunnah. Sunnah menurut bahasa berarti jalan yang ditempuh, baik itu terpuji maupun tercela. Sabda Nabi Muhammad SAW yang artinya, kalian akan mengikuti sunnah orang sebelum kalian setingkat demi setingkat, setahap demi setahap, sehingga sekiranya mereka memasuki sarang kalian atau dirawat, pasti kalian mengikuti. Hadis riwayat Muslim. Menurut ahli hadis, sunnah adalah segala yang bersumber dari Nabi Muhammad SAW, baik itu berupa perkataan, perbuatan, takrir, tabiat, budi pekerti maupun perjalanan hidupnya, baik sebelum beliau diangkat menjadi Rasul maupun sesudahnya. Lawan dari sunnah adalah bid'ah. Bid'ah adalah perbuatan yang dikerjakan tidak menurut contoh yang sudah ditetapkan. Contohnya, Allah pencipta langit dan bumi. Maksudnya adalah mencipta yang mana belum ada contoh sebelumnya. Macam-macam sunnah. Yang pertama adalah sunnah qauliyah. Sunnah qauliyah yaitu hadis yang berbentuk lisan, yang berasal dari Nabi Muhammad SAW, yang berisi tuntunan dan petunjuk syariat Islam berdasarkan peristiwa dan kisah akidah akal. Contoh hadisnya, An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu annamal a'malu binniyat. Artinya, sesungguhnya perbuatan itu bergantung pada niatnya. Hadis riwayat Bukhari. Yang kedua adalah sunnah fi'liyah. Sunnah fi'liyah adalah perbuatan yang dilakukan Nabi Muhammad SAW. Contohnya, sikap beliau ketika beliau menghadapi orang yang membutuhkan pertolongan, atau sikap beliau ketika beliau makan. Contoh hadisnya, An Anis bin Malikan, karena Rasulullah SAW ayush a'lu syai'an illa antohu awsatata. Hadis riwayat Ahmad. Sunnah yang ketiga adalah sunnah takribiyah. Sunnah takribiyah berupa sunnah yang ditetapkan Nabi Muhammad SAW berdasarkan apa yang dilakukan oleh para sahabatnya. Misalnya, sikap beliau ketika beliau senyum, ketika beliau tertawa, ketika beliau senang. Yang keempat adalah sunnah hamiyah. Sunnah hamiyah adalah sunnah yang sudah ditetapkan Nabi Muhammad SAW tetapi belum dikerjakannya. Contohnya, bulan puasa pada tanggal 9 Asyura. Poin ketiga yaitu kabar. Kabar menurut bahasa adalah warta atau berita yang disampaikan dari seseorang kepada orang lain. Kata kabar adalah tunggal dan jamaknya adalah akhbar. Orang yang sering memberi kabar disebut dengan kabir. Pengertian kabar menurut istilah ahli hadis adalah segala bentuk yang datang baik dari Rasulullah SAW, sahabat Rasulullah SAW maupun dari tabi'in. Ada 3 bentuk khabar antara lain. Yang pertama adalah khabar marfu.
Khabar marfu adalah khabar yang disampaikan sahabat Nabi dan ucapannya yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW. Yang kedua adalah khabar ma'ukuf. Khabar ma'ukuf adalah khabar yang disampaikan oleh sahabat Nabi, tetapi penyampaiannya tidak disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW. Yang ketiga adalah khabar maktu. Khabar maktu adalah khabar yang disampaikan oleh seorang tabi'in dan ucapannya tidak disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW. Poin yang keempat adalah asar. Asar menurut bahasa adalah bekas atau dampak yang diambil. Contohnya, doa yang diambil dari kalimat-kalimat Nabi Muhammad SAW. Poin kelima adalah hadis qudsi. Hadis qudsi menurut At-Tihi adalah sesuatu yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk disampaikan kepada Nabi Muhammad SAW melalui ilham atau mimpi. Kemudian Nabi Muhammad SAW menyampaikan kepada umatnya menggunakan bahasanya sendiri dengan menyandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poin yang keenam adalah persamaan dari hadis, sunnah, khabar, dan asar. Persamaannya sama-sama berasal dari Nabi Muhammad SAW. Poin yang ketujuh adalah perbedaan dari hadis, sunnah, khabar, dan asar. Hadis adalah segala perkataan, perbuatan, dan ketetapan Nabi Muhammad SAW setelah menjadi Rasul. Sedangkan sunnah adalah segala yang bersumber dari Nabi Muhammad SAW, baik sebelum beliau diangkat menjadi Rasul maupun sesudahnya. Khabar lebih umum daripada hadis. Asar adalah segala yang ditengah dari sahabat, tabi'in, dan generasi seterusnya. Sekian, hanya ini yang dapat saya jelaskan dan uraikan mengenai tentang istilah-istilah hadis. Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ها قد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب بثوا مدامع فرحكم يا فخركم أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب ها قد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب بثوا مدامع فرحكم يا فخركم أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب فلتخبروا من بعدكم من زاركم أن العطايا حفظ أين واكتساب فمبارك طبتم وطاب غراسكم ودعتم خير المراتع باحتساب فلتخبروا من بعدكم من زاركم أن العطايا حفظ أين واكتساب فمبارك طبتم وطاب غراسكم ودعتم خير المراتع باحتساب